8420. Siring man, hatod po sa Indo, mga tugang kan klinik ni Dr. Rodi Ante. Pipaaran po sa Indo Gabos, nansa iyang klinik bukas. Asin yaon po si Dr. Rodi Oro Aldao. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Anhapot, mga tugang sa DZGB. Depong personalan, kita taghapot lang. Mga kahaputan kan barwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong problema, masolusyonan. Ini po anhapot. Mga tugang, efektibo ngunya na aldaw an restrictions tabi kan pag-require sa mga malaog sa boundary sa albay, ano, sa mga malaog sa albay, mga tugang, asin mga malaog, mga tugang sa Legazpi City, asin sa iba pang munisipyo, efektibo po ngunyan aldaw, ipapasunod ang requirement para sa RT-PCR test o mas midbid mga tugang sa apod na swab test, negative result. Iyan ang requirement kansisay man na persona na mauli mga tugang ligdipo sa probinsya Kanalbay. Bisita o bako bisita. Kung bako, daradara mo tabi ang antigen test. Ano? Antigen test. Okay? Daradara mo yan. Negative. Or daradara mo tabi mga tugang an saliva negative test result. Ang saliva result, iyo yan mga tugang supigi imponer pinag-implementar na programa para sa anti-COVID, sa COVID test tabi kang Philippine Red Cross. Okay? So yan tabi mga tugang. Paano nga so sa aeroperto? Nag-post na si Mayor Rosal sa airport. Same requirement tabi ang hagadon mga tugang pagluwas mo sa Legazpi Airport, pag-abot mo sa Legazpi. Sabi sa post ni Mayor Rosal, mga tugang sa saya tabing Facebook page, ano, sa iyang Facebook, Facebook post palan, Facebook, sa iyang Facebook, mga tugang, day ki anuman databi na requirement na hagadon. Ang gibo, ang pahayag kan alkalde, base po iyan mga tugang sa naging orden, as in direktiba, kan na provincial government of Albay, na dapat may requirement kita para po mga tugang sa bagay na iyan. Tapos sumalaog yan sa mga border control, maabot sa Legazpi, iyan po, babantayan naman iyan kan mga border control police na i-assign dyan kang kada munisipyo. Hello, good morning. Good morning po, Mr. Pogi. Thank you, Tabi, Madam. Thank you so much for the accolades. Okay, ano lang po ito? Ako lang po kung kasabay ang Barangay 37 sa brownout. Ano nga ng Barangay 37, Madam? Bitano po. Ay, kasabay po, Madam. Kasabay po. Oo. Kasabay po. Iyo. Good luck po. Good luck. Paray man ito, kanadangog ko naman ito. Busis mo tayo noon. Ay, salamaton po, Madam. Oo. Kasabay pambit ano sa burnout mo niya. 9 to 5. Okay. Welcome po. Bye-bye. O, yan na. Di ba? So, yan tabi, ha? Mga tugang. Kaya, magiging mahigpit ngunyan daa sa palibot, ha? Ang satuya, mga tugang na, ang satuya tabi na mga probinsya sa National Capital Region, naka-general community quarantine. Ang kaso po, sobra 7,000. Ang sabi, igwada kinagkakapira naman ang gusto ng umuli digdi sa satuyang lugar,
mga tugang tagari natatakot nga ni kang sitwasyon dumantabi sa National Capital Region. Pero makatutugutan sina makauli kung igwatabi mga tugang kang pinagunambitan na mga requirements. Hello, good morning. Hello? Good morning po. Wala. Hello? Good morning. Okay, wala. Okay, sige. Yan po Taso, provincial government worldwide, i-check ko lang kung ano sukan. Tamay post na latest tabi sa ugaring day ko nasusundan tayon sa requirement tabi mga tugang kang sakwan. Amari palugod apudan ko si Dr. Cedric Daep kung ano yan tungkol naman sa update mga tugang kana. Nagdadangog katabi Sir Cedric. Dr. Cedric. Igwa ki late so effectivity palan. Imbes na 19 ginibo po kasubanggi na matanga 22. Ngunya naman day, kana provincial government of Albay para po diyan sa restrictions na yan sa mga border control. Okay, hello, good morning. Good morning, Biffy. Yes, sir. Basta ko doon sa surat ni Governor Francis na coming from NCR, especially, Yes. nag-report ki swab test nila. Ito entering the province of Albay. Okay. Or exactly the Bicol region itself. May concern lang ako, RKNA, sir. Kasi itapulo na kong barkadang nag-apot. Itabaga sa province, ang Bicol region, kasabayan, Masbate, Catanduanes, etc. Ganyan, ang Catanduanes, nag-require kumalaw ka. Iyo. Ang point of view naman, sir, contrast siya digdiyo sa Region 5. Nakasuguan ni Governor. Sa entering the boundary, Yeah. Bako pareho sila may requirement na swab test o antigen? Within the region na yaong ka, dahil kang swab test. Okay. So Albay, within the region, di ba? Within the region. So, pwede ka, libre ka. So Catanduanes, paghali ka sa luwas kang Catanduanes o maski within the region ka, kaipuhan mo ito. Tama? Yes, sir. Klaro tayan mo niyang kay. Pigitex ko nga ni si Director Noida. Tay clarify tayan. Migo. Iyo nga ni sir. Ihapot Ang point of view duman, ang point of argument duman, very unfair. Kasi look, kung ikaw kaya taga-Catanduanes, malaw ka sa Ligas, libre ka. Yes. Talbay. Samantalang yung mga tagalbay, malaw sa Catanduanes, pabayad ka. Pagasto ka. Yung bagano. Okay. Yung pasara po. Okay. Thank you, Migo. Thank you very much. Ko si Director. Okay, thank you. Alright, may punto dyan. Yan ang mga hapot na yan. Mga tugang. Itetext ko si Director Noida, mga tugang aramon tabuda kung anong implikasyon kang GCQ sa Manila sa Bicol Region. Di ba? GCQ, mga tugang sa Manila, ang implikasyon kang pagiging GCQ kan NCR sa Bicol. Hello, good morning. Hello, good morning po. Yes, ma'am. Ay, Kuya Hen. Tanong ko lang po kasi narinig ko po kaya malayo ako sa may radyo. May mag-brown out daw po ngayon. May brown out po. Kasabay ko ang Malabog. Ay, day po. Ligaspi po ang kang brown out mo niyan. Ligaspi lang. Ligaspi Port. Ay, opo. Yung Kasi Kabangan po para area. makapag-charge po kung mag-brown out. Opo. Day po kasabay ang schedule nindo. Pero Thank you po. mag-prepare ka na tayo manggiraray. Maski na yung schedule. Nag-burn out baga. Iyo po nga ni. Diba? Kasapon nga ni. Baga sunod-sunod eh. Iyo po kasabang nga ni po. Bigla na sana naman po kaso hapon. Iyo po. Okay. Salamat po. Sige po. Thank you po. Okay. Bye-bye. Thank Okay, you. bye-bye. Okay. Yan tabi. Mga tugang So, todo pag baka makauron tagaan si Director Noida, mga tugang kan Interagency Task Force. Mientras tanto, sa iba pa niyato, mga tugang na mga bareta, kunya na pag-aaga, riprap, sa Tibo River, sa Peñaranda, Legazpi City, Kulog Payo,
Kan kapitan, tadakulaon ang luho, kan bulusanin tubig. Salbatan. Ang problema ni kapitan, sudakulaon na luho. Ang problema ni kapitan, sudakulaon na luho. Nagkukulog na ang payo ni kapitan. Lawrence Barcena, idetalye mo. Yes, salamat tabi VP, padiit-diit nang naglalatak ang minana daw na kulog sa payo. Asin gabat sa abaga sa presenteng konsehos di barangay kan Barangay Peñaranda, Legazpi City. May kinaaraman sa riprap project na imbis na makasalbar ang mga araning residente sa baha, lubog-lugod ang mga aranidigdi dahil sa dakula o naluho na inilaag kang kontraktor kan DPWH sa pagpagibukan di kinaini kan ginibo pa kan taon 2010. Ini ani tinuga na saro sa mga pinag-aagihan na rapunong Barangay Mafe Velasco sa DZGB News na masurat giraray siya mismo kay Alcalde Nuevo Rosal kung ano ang pwedeng maging tukmar aksyon kan lokal na gobyerno may kinaaraman sa siring na problema. Ta iyo sana ini ang sulamenteng riprap na may imburnal na luho. Asin kung magbulos lugod ang baha, hali sa bitano asin kapantawan, kung tag-uran, so mga taga Peñaranda ang lubugon lugod sa baha, taarog kini kadakula ang luho na nyaon sa lugar na imbis pasisiring sa dagat, pabubulo sa mga residente. Salbatan ang luho ini. Kada may pinadara kang footage digdi na nailing ko. Pirang luho tabi ni Lawrence na lawg ang tawo. Slag pa sampulo. Lagpasampul, okay. Tama nga ang issue mo sa pagkasabot ko. Ang issue mo, ang hapot mo, ining hali ining mga embornat, mga lo na ini. Hali sa? Kontraktor. Dede. Sa hali ang directional kati. Ang luho, puro pala o pawagsak sa Tibo River bago? Puro pabagsak sa Tibo River. Sa hali ining porsyon? Ali ining portion dyan sa may pakalagpas baga sa Tibo River, alik ang kaso, Caltex Gasoline Station. Oo. Yan, may salit baga dyan na iskinita. Mapalao ka pa, balda na yan pa PNR. Okay. Yan, magayon man ko ta, medyo pababa man ko ta, so pakalaag kan imburnal. Okay. Yan, pa nagpaparauran, minaapaw siyempre ang tubig. Sa Tibo River? Sa Tibo River, Okay. Pagayan din, papagayan na din dredging. Tama. Oh. Ngunyan, imbis pa siring sa dagat, pabulos pa siring sa residente ang baha. Minabalik. Roger, Imbis na sa tubig pumasiring sa dagat, minabalik, apektado sa Peñaranda. Roger to that. Ay, sus ko. Aputan na ka so amigo ta. Malibog naman na ba yun? Aputan mo sa amigo ta. Kasi project ini. Sabi DPWH, I-verify mo daw sa amigo ta. Roger, Aputon mo kung araw ka ng design. Roger. Grabe sala naman yung naput mo. Aputon mo kung ang design talaga, pag nagpapano ang Yawa River, pabalik ang tubig sa Peñaranda. Ara mo, may adalan talaga yan. Ang saro dyan na nahiling kong konsekwensya. Kung ang dagat, high tide. Gani pati permit dyan. Di ba? High tide. Di kadua, pag nagbabaha talaga, maski low tide, pag napano ang Tibo River, ang tubig pa lang, patras sa Peñaranda. Patras sa Peñaranda. Di minaagi giraray sa culvert, sa imburna, kung ini, so ano po ganun, circular na ini, oh. Circular na culvert. Hindi ko arong tama ang term ko, ah. Ang tubig, pabalik sa mga residentes. Pabalik. Aputan na kung yung design kaan. Iya, potanda. Baga ko. Bako man yung city, engineering. Aba ko man siguro. Tapos, dahil siya nag-confirm ka sa imo na DPWH. Dae. Si Sad confirm sa imo. Ang tinaram ni Kapitana, kontraktor. Kaya nga si Sai, DPWH o? DPWH. Aputan na kung senda yan. Oo. Kung na-text mo man si Engineer Ibo, Roger. text mo man si Engineer Ibo, kulog talaga kipayo ang abuton niya ni Kapitan. Sa kadakol-dakol na luho, sobra 10 luho pala ng salbatan ng ini. O nga ning nailing kong sarong luho, ang tubig, nag-apaw-apaw na naman. Di mabalik na naman ini. Pabalik. O, tapakadagunas, padagunas naman sa tubig pabalik. Nga, sa anong, gusto sabihon mo,
minababasan ang tubig sa Peñaranda, kung ang tubig sa Tibo, nagbaba naman. Nagbaba naman. O siyempre nga yata, sa mga prinsipyo nga niya kan tubig, kung saan nga hababa, minaduman ang tubig. Roger to that. Kung diyan makauyam, takon hain, ang purpose nga ni kan imbornal na yan, luho naan. Kaya linuan hali sa barangay para dumuman ang tubig sa Tibo River para dumalagan sa salog. Nganing may bitara ng baha. Roger. Nyan lugod pag nagbabaha, pag makusog ang uran, minabalik ang tubig sa barangay Peñaranda para magkabaha. Roger. Maski si Mayor kayo, makulog ang payo. At pag mauran daw susuki kapitana, so grabe nang gad na oran. Minabalik. Minabalik kung buya niyang ma-check talaga kung ano man agad so sitwasyon. Takan nakalihis na bagyo ta BBP, yan talaga so sitwasyon dyan. Bata uning sarong lung na iling ko, may basura. Sulat ki basura. Roger. Sulat ki basura. Oo. Apunta na ka sa mga amigo, tatabo ko nga na mag-conclude. Roger to Tapos sa that. kuya, kon man sana ito, analysis man sana. Oo. Tabaka araw ka ng design. Maringani, tayo ng ibang inkonal na nahiling ko, mga malinig man ang luho. Oo naman. Dapat pala ng luho talaga, di pisilong pagdarakulaw ng luho. Sadit sana. Okay. Pinaglinaw ni Kapitana Velasco na bako ini sa turno na nangyari, kundi kan mga nakalihis pang mga kuminapot na kapitan, tas sa iyang ipinagunang bitan, nasaro siya kay ito sa nag-question. Asin suminibol niya sa proyekto kan siya kagawad Committee on Chairman on Infrastructure Ulat mo na. na, tanailing ko baga sa mga headline na digdi sa Facebook Live ta. Ay, okay na. Sige, go ahead. Pataday lamang daw kay ni nakaisinin malinaw ang konsehos di barangay. Medyo bako nga ni daw marhay so pagkasimbag, so palpal pa daw so simbagon sa iya kang kontraktor na kan inapot niya kan nakaisin na daw kung kan inapot niya ini kung nata nangyari ang siring na proyekto ang simbagon nakaisin na daw sa kapitan kay ni. Kaya ang pangapudan ni Kapitana Velasco sa Baka otoridad. kung medyo malibong ang payon kay ito, taba ka na nakakubra. Bayad na magoy, talo ina ini. Alo yun ha? Di, ngunyan sulatak. Kaya ang pangapudan ni Kapitana Velasco sa otoridad. Sa Si Kapitan LGU, Sanang Velasco may kusog kibuot na mag-expose ka iyan na pag nag-uuran ang tubig pabalik sa enda. Roger. Ang baha. Roger. Okay. Oo. Kaya ang Isinda ka ng pangapudan niya- panibagong alipunga kapital. Alit mga capital of Legazpi. Sabi ka nag-text, digdi po parte sa parte mi, iba man ang hinalian kan tubig, baha subulusan po. Sinurulat na kan mga nakaaging taon. Bako man po arog kay endo. Digdi po sa parte mi, iba man ang hinalian kan tubig, baha. Subulusan po, sinurulat na. Kan mga nakaaging taon, bako man po arog kay ni. Iba man duman sa lugar ining nag-text na ini, sinulat na sa luho. Sinulat. Hindi kita ko lao ng luho. Pwede man hanggang sulaton iyan duman. Takon ang tubig pagkausakin ba? Sulaton na sana yan. Roger. Ayan. Okay. Oo, kundi ang pangapudan niya sa otoridad, sa LGU, maging sa DPWH, na ma-check man giraray ini, atin adala ng God, Yeah. kung ano ang pwedeng magkakanigong aksyon sa alawig ng panahon na kalbaryo ini susog sa iya, na pinagpapaasan kan mga residente sa lugar na ini dyan arani sa Tibo River. Sa iya pang idinugang na makulugo na ang payo niya pag iyan ang pinaguhurunan. Kaya kukulikugon niya kay ni Kara Alkalde kung ano ang pwedeng maitabang sa inda may kinaaraman ni kita BBB. Okay. O di ikaw na bala. Magtamatibay ka man mina-follow up. Ikaw na makaputkan naman sa DPWH. Roger. Kung sa inda yan, o kaya si Engineer Ibo, bako man siya engineer kan magibo yan eh. Roger to that. Nasumir pa man sana siya. Kumaloy na yan. Kaya baka dayan kabisado ni Engineer Ibo, bako man siya so nakatoko ka itong city engineer. Roger to that BBB. Pero apo to naman gari si Engineer Ibo, kung ano ang masasabi niya. Kung anong reaksyon niya may kinaraman dyan. Tara mo, si Engineer Ibo, matibay yan, mina-analyze ka. Anta, Asian engineer ba kaya? Oo. Diba? So, dadakul man na naging Dako na siyang aram kung paano pag-analyze kang drainage, lalo na pag-anlo, darakulao na. Roger. Okay? Roger, so yan na BBB. Ang istoryang luho. Alidigdi sa Legazpi Port District Area. Ako po, si Luis Bursi Barcena. Baretang luho. Salamat, Les. Nalay mo ng klaseng digod iyan mga tugang inanalyze kan project engineer buda kang nag-design kang proyekto. Digod yung pig-analyze
na imbis na makatuwang mga tugang so drainage sa publiko, tang purpose kang kung nata iyan binugtakan ki bagong kiarog ka iyan ta. Pag nag-uuran ngaya baha sa Peñaranda. Di bugtakan tangaya kiloho ki culvert na pag nagbaha ang tubig bumulo sa salog. Ay very good ngaya masabi sa mga barangay official. Salamaton po. Naisipan po nindo iyan. Naibugtak diyan. Ngunyang kang binugtak. Nareparo ni Kapitan na pag nag-uuran, mahalangkaw na ang tubig, imbis na bumulos mga tugang sa Tibo, pasiring duman sa Yawa River, sa dagat, so tubig, baliktad supay. So tubig sa Tibo River na hali sa baha, nagbabalik sa Peñaranda. Magayunon man napaka-design, adi. Magayunon man, adalan tabi iyan, tumbukon mo lowen sa masunod, sisay ang project implementor, peraso project, sisay ang contractor, tapotunta, kung arog, basta hapot mo tabi lowen sa kondisyon nag-implementer ka yan, kung ano ang project design kaan, o kung iyo mananggad iyan ang project design. Kung iyo na iyan, di na kita mahapot. Iyo na iyan ang pagkadisenyo. Okay? Pero makangalason man Imbis na tumabang mga tugang sa pagwara kan tubig, baha, iyo lugod ang problema tangon niya. Ay, pagyari, sa maoraro, 8:03 na, oras po sa Pilipinas. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good morning, Angel. Good morning, Tawi VP Henry. Sa pangalas 8 bareta, ipinahayag kan Korte Suprema na idadagos kaini ang ultimong flag ceremony ni outgoing Chief Justice Diosdado Peralta ngunya na Marso 22. Sa sarong abiso, sinabi kan Korte Suprema na diretso ng GAD ang gigibo na flag ceremony sa tao ka nagpapadagos na patakot kan COVID-19. Paliwanag kan Korte Suprema na maigot na ipapautob ang health protocol sa mga opisyal asin nagkaperang individual na mag-aatindir sa nasabing aktibidad. Na pag-araman na opera kay outgoing Chief Justice Peralta, maatindir man ang mga maestrado, Chief of Offices, mga opisyal kan Supreme Court Association of Lawyers, asin nagkaperang mga empleyado. Mantang ang mga daiw na kakaatindir, hinagad na tutukan ang live stream kaini. Mientras na matapos kaini, sa Marso 27, nakatalaan ng magretiro si Peralta bilang Chief Justice. Yan ang pangalas 8 barata, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is
is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo, natibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand
Brand Swag. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swag. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng CD? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baghat. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with Hapot. Send us a message at Facebook, Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. Apec, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomista
kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oy, sandali kapatid. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. You know I want you. Okay, ang color ko tabi dyan, Jing, sa imo, Jing. Okay, ang color ko dyan, sa monitor nito. I know you want me. Gari, okay man, ano? Okay man, paano kaya, gari, nagngala sa kuta, ibang long sleeve ko ngunyan eh. Pataday ko na dira sa kurbata ko. Dapat makurbata ko ta ako ngunyan, buda makun ako. Digar niya ako nag-uran, gari marauton man ako. Ay. Alright, mga tugang, madalang ang naka-schedule ko na ini. Pun sa aga tabing Marso 23, ang lalaking igo mga tugang kimadiyan sa mga barangay nindo sa Legazpi. So dai po makakarehistro online sa www.legazpi.gov.ph na mga Legazpenyo para po mga tugang sa QR code. Asin para po duman sa pagbabakuna kan sa tuya tabi ng anti-COVID vaccine. May maikot tabi sa mga barangay, mga tugang poon sa agang Pebrero o Marso 23. Sabi yan ni Councilor Chito Baldo, may kinaraman nigi sa Legazpi City Electronic COVID-19 Immunization Registry. Immunization Registry. Ngunyan, may pinadira sa kuya na listahan si Councilor Chito Baldo tungkol mga tugang sa pagrehistro. Ngunyan tabi na, sa aga ng Marso 23, maparasiring tabi mga tugang ini na mga individual na ini sa mga barangay, takunday kamo ki mga internet connection. Po, oning mga barangay tabi, sa agang Marso 23, tandaan nindo, sa agang Marso 23 tabi, ang registration booth mga tugang, yan po sa Barangay Bariis, San Francisco, Buena Vista, Cagbakong, asin po sa City Hall Lobby. Sa City Hall Lobby So mga day po mga internet connection, day nakarehistro online para po sa vaccine, immunization kan sa tuyang syudad. Marso 24, Barangay Maryawa, may madyan po sa Indo, Bagakay, Imalnod, Bangkiruhan, asin City Hall Lobby. Oral daw sa City Hall Lobby, Marso 25 ito Marso 25, aldaw na Webes. Marso 26, aldaw na Biyernes. Barangay Estanza, Taisan, Maslog, Humapon, asin City Hall Lobby. Sa Marso 27, Barangay Buyuan, Matanag, Bunga, Mabinit. Po. Marso 28, mapasiring po dyan sa Indo sa Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Padang. Marso 29, mapasiring po dyan sa Indo sa Tamauyan, Pawa, Dita, San Joaquin, asin City Hall Lobby. Sa Marso 30, Dapdap, Boragwis, Puro, Lamba, asin City Hall Lobby. Abril 5, Bonot, Cruzada, Bugtong,
Rawis, asin City Hall, Labi. Abril 6, Tinago, Kapantawan, Bitano, Gogon, asin City Hall, Labi. Abril 7, Centro Baybay, San Roque, Peñaranda, Orosite, City Hall, Labi. Abril 8, Victory Village 27, 28, Sabang, Pigkale, Labi, City Hall, Labi. Abril 9, Imperial Court, Rizal Street, Lapu-Lapu, Dinagaan, asin City Hall, Labi. Abril 10, Kabangan East, Binanwahan West, Binanwahan East, Ilawod East, Kawit East Washington Drive, Rizal Street, Ilawod, Kabangan West, EMS Barrio 1, EMS Barrio 2, EMS Barrio 3, Sagpun, Barangay 4, Asin City Hall, Labi. Abril, sandali lang ha. Nakapalagpasubasa ko. Balikan ta so April 11, Tabi, Sunday, Ilawod East, Kawit East Washington Drive, Rizal Street, Ilawod, Kabangan. Iya po ha. O poron to sa Jis, para dahil baka nalibong ka mo. Abril Jis, Kabangan East, Binanwahan West, Binanwahan East, Tabi. Yan na, barangay na yan. Pag 11, Ilawod East, Barangay 16, Kawit East, Washington, Barangay Rizal Street, Ilawod, Kabangan West, Kabangan West. Yan. Pizza 12 po, Abril 12, Barangay 1, EMS Barrio, Barangay 2, EMS Barrio South, Barangay 3, EMS Barrio East, tapos Barangay 4, Sagpun, and City Hall, Labi. Abril 31, Sagmin, Banyadero, Banyo, Bagong Bayan, asin City Hall, Labi. Tapos mga tugang sa Abril, Abril 14, Barangay Pinarik, Kabugao, Barangay 11, Mauyod, Barangay 12, Tulatula, Buda City Hall, Labi. Tapos Abril 15, Huwebes, Barangay 13, Ilawod West, as in Barangay 14, Ilawod East, and City Hall, Labi. Okay. So all the rest po, pag nakaikot na dyan sa mga barangay na iyan, igwa dyan ki oral daw na schedule tabi sa Labi kan City Hall para po sa registry, mga tugang kang immunization, schedule of rollout, mga tugang kan vaccine. Okay? So yan po apera kan sa scheduling ka immunization, iniman po so cluster para po mga tugang sa gigibuhon na vaccine rollout. Okay, so tandaan po, sabi ni Mayor, so gusto magpa-ineksyon. Mag-fill up duman, mga tugang sudaiman, iyo mang giraray, para po kita maka-avail, mga tugang kan QR code. Okay? Okay. Hello, good morning. Hello po, good morning, sir. Yes, ma'am. Pwede po maghapot? Ano po yun? Ay, may naaraman po kaya kami Oristorya. Malakdown naman po ng Bicol region. Si Say po nagsabi. Mga Oristorya po kaya. Si Say nag-istorya, talatoson ko. Sarawayo na. Di man po kita ma-lockdown, may restrictions na po, magiging maigpit sana. Ay. Di nga ni sa Manila nag-lockdown na ang kaso sobra 7,000 oral daw. Sabi ko, lugod ma-lockdown. Iyo po, sir. Iyo baga. Di magparatubod-tubod sa bareta. Sa DZGB sa na magdangog. Opo. Latoson ko ng tigpag magparapasaway, iyo. Iyo po, sir. Okay, bye-bye. Thank you. Salamat. Okay, bye-bye. Alright, mga tugang pagbiyahe po nin mga bus, pasiring sa Albay. Ngunya na igbanan nin border control, tututukan kan gobyerno probinsyal. Paano man ang iyan, Aramonta daw yan sa report ni Hans Galera. Basta morning! Ano na Ay, ala ko na, madali lang. Ma-report kay Ans Galero. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, posibleng maampa nga sa magkakanigong penalidad ang mga driver o kumpanya ng bus na masuhay sa kasuguan ni Gobernador Al Francis Bichara. Alungod sa mga protocols kan gobyerno probinsal sa planong tugutan na ang mga ini na makabiyahe pasiring sa probinsya
sa opisina kan gobernador, posibleng matangkasan ng linya o permisong makabiyahe ang siisay mga driver o bus mismo oras na madakop ini na mabaylar sa mga regulasyong itatalaan kan gobyerno probinsal. Sa plano, iguanin mga designadong lugar na itatao para sa mga bus na pwede rindang pagbabaan ng mga pasahero gikan sa Metro Manila, partikular na sa Piuduran, Tabaco, asin Legazpi, dahil sa kinakaipuhan na maging point-to-point daw ang bababaan para mas madali ang contact tracing asin pagkondusir niniba pang COVID-19 health protocols. Tang nangapudan man in kooperasyon ang gobyerno probinsal kan Albay sa gabos lalo na ang mga pasahero na in kaso man mapunan ang implementasyon kan sa Giraray na pagbalik kan mga biyahe nin bus gikan sa Metro Manila pasisiring sa Albay tulos na magsunod man sa protocol kan mga LGU manungod sa profiling asin man dapat na magtao man sinda nin informasyon kung igos sindang mga nasasakyan na bus na nagbabaylar sa mga bayolasyon na ini. Tabi sa Henry, ang mga inisal impormasyon hali sa Kapitolyo Provincial Canalbay, Ans Galero, DZGB. Angie, madali lang Angie. May kuwan kaya ako. May concern digdi ano. Ano nga nito? Tama, dahil ko nasundan sa report mo na pagpuon mo, tama ikaw rin kaya akong taong uminabot. Papa, ano yun yung bus na pigmimin na biyahing palawag sa Albay? Anong klase? Arin ini? Kasi pagka VP, aloy ng pinagpaplanohan at tugutan naman ang pagbiyahe kan mga papasaherong bus. Sen hali? Kan sa Metro Manila, pasisiring sa Albay, vice versa. Oh. Alagad nagpasunod bagaki bagong executive order si Gobernador Pizarra, may kinaraman digdi kaya sa in kaso mapasar na sa sanggunian palalawigan kan Albay, ang ordinansang matugot digdi, magiging tulusan na kumbaga bababaan kan mga pasahero, partikular na dyan. Pigbabana-bana na pwede kota sa Piuduran, Legazpi, asin man sa Tabaco. Tutugutan mangyari kang Albay na magbiyahe? Yes. Haling Manila? Roger, kung makapasa rin sa sanggunian palalawigan, sa Bicol ay ATF Giraray. Bako. Sige, yan ang requirement ka yan pag nagbiyahe ng mga bus. Pingurago ng kaso kang COVID sa Manila, ba isip pa kita kaan? Ko ta yan. Nagapot lang. Roger, kan mga dati pa bagayin ko tang bulan. Although, ang requirement baga kan maabot sa Albay, dapat naka-RT-PCR ka. Roger. Negative. Sa otong antigen boda or saliva test, negative result ka sa COVID, di ba? Roger. Oo. Kung matugot, gari rong timing. Yung nga nang nailigta kang takan. Maray man, so requirement ta. Dahil ka man makasakay sa bus, dahil ka man makauli sa Legazpi o sa Bicol, kung dahil kang antigen test, ako itong negative sa swab. Okay man. Pero gari rong timing na magpapabiyahe ka kaan. Anyway, alatong pala sa ordinansa. Yes, UVP ta. Kan mga nakaliis pang bulan inipiga plano bagang ordinansa ini ang ngunyan di pa na ipapasar sa level kan hunta. Kaya lunta kung ano ang panibagong mga rekasitos, may uyon man ini duman sa executive order ni Governor Pizarra. Iyo. Okay, sige. Anyway, sa lingkod dapat kan mo na. I do not know. Mga senda yan. Taloy na bagang piga para busol dyan na ni kinatawan sa itong kinatawan na may mga basman. Seto? Singan ito? Kinatawan Ray. Ray, ano? Bragais na siyang author kang ordinansa kayo eh. Yes, oo. Talo yung nadang nagkakabiyahe sa mga bases, di ba? Sir. Pero kung yan mangyari man, garo safe man ta. Malang nga may requirement bago ka magsakay. Roger. Pero gari, wrong timing kung yan ang gigibo. Yaw na surge kang yaw na surge kang kaso kan COVID. Okay? Sige. Iyon man sana ang klako yung clarification. Anyway, pilingon ta kung ano nang mangyari sa pag-urulay naman kini sa bagay na ini sa mga maabot na aldo. Kung in kaso, tugutan talaga ang pagbiyahe kan bus gikan sa Metro Manila. Okay. Mga inisal na informasyon kay Bansi Boy sa Mobile, Ans Galero, DZGB. Salamat Ans sa report. Alas 8:30 na, nin aga. An oras hatod sa Indokang United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Isda. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Isda. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan, kayang-kaya. Drink responsibly. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na,
makita ka pa. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita sa programa. Apodanta daw mga tugang ang chairman kang Interagency Task Force sa Bicol, si Director Anthony Noida kan DILG. Co-chair niya si Dr. Vera ng Department of Health. Ano ang implication kay ning GCQ, mga tugang sa Manila, para po sa Bicol Region? Director, Attorney, magandang maray na aga po. Welcome po sa DZGB. Maray na aga man po, Sir Henry. Yes, sir. Sa kamusta pagdangog po nito. Opo. Salamaton po, RD. Primero, mahapot lang po kami naka-GCQ ang iba-ibang mga provinsyas kang NCR duman sa Kamanilaan. Dahil sa langkaw na kaso kan COVID-19, may nahiling po kamong implikasyon kaini sa Bicol Region po, Director, bilang chairman kan IATF sa Bicol? Well, kung ma-implement talaga kasi limited po yung travel ng mga taga-NCR, even yung malaog sa NCR po, ay higpitan, only for those na essential travels. Ibig sabihin po kaya, hindi kita maulidig sa to or pwede bumiyahe pa siring sa to. Yes. Galing NCR in the area sa yung kasabay po ang Laguna, I think, Bulacan and Rizal. So, so kung essential travel lang yan, pwede mga Appstore po na official business, yung very important na travel lang ang pwedeng payagan po. Hindi pwede yung mapasyar lang, pagsasiring digdi, or even palaog po duman sa inda. Iya, So medyo may nahiling po kita din nagari advantage po sa lado kang Bicol, pag-abot sa posibleng surge ng COVID-19. Positive po yan, Sir Henry. Opo. I see. Okay. So with that po, taday magitang changes tigdi sa Region Bicol, sa status na classification. Only that po, RD, iga po ki mga provinces ba, Arugan Albay, naghigpit na kita sa pag-require kang RT-PCR, negative result. Sa Laybates, and so on and so forth. Yes po. And I think like Catanduanes, ano po ini, ang hiling po nindo kay ini bilang chairman kang IATF tabi? Okay, allowed naman po, nandun sa Resolution 101 yan, and of course, in anticipation kasi, kang nagdadakol na kaso po sa Metro Manila. So nag-higpit po. Okay man po, allowed naman po sa India yan. And ibig sabihin na kung may mga kalusot na mga biyahe, essential travels,
that will apply yung requirement po ng mga probinsya. In the case of Camarines Sur, pag abot po sa border, I think they are administering antigen test. Yeah. As part of the screening kan mga nag-aarabot. Sa tuya, nagre-require talaga ng RT-PCR test result kasabay ang katanduanin. Di ko pa po alam ang susugon kung ano man po ang bago na i-issue pa po ni Governor and also Masbate. But kung ano po na yung local degree, so long as it is consistent with the national policy, it will apply po to everyone na malaog po sa tuyang probinsya. I see, okay. May medyo clarification lang po, RD, ang ibang mga taga-Katanduan, lalo na sunod naman sa Katanduanes. Hindi pa po salbay, halimbawa, ang medyo higpitan lang sa mga requirements, susog sa swab result. So, coming from outside of Bicol, di ba? Yes po. Pero pag within Bicol region ka, dahil masyadong problema pagpalaog ka sa salbay. Pero sa Katanduanes po yata, si Governor Cuba, ang requirement niya, maski bako ka maski hali ka sa mainland Bicol, requirement po yan na RT-PCR paglaog mo po sa Katanduanes. Except kung ika po, bako kung ika taga Katanduanes, okay lang, ta siyempre may requirements in the duman. Opo. May, actually, review niyo yung sa iyang executive order and tomorrow siguro, kumadago sa meeting ni sa BIAT, baka pag-urulayan po. May konting inconsistency dun sa national policy. Lalo yun na po na yung travel within the region na hindi naman po yun covered ng requirement talaga. But, tingnan natin kasi yun naman po yung kumbaga precautionary measure nila na ini-impose. Basta hindi siya totally inconsistent with the national policy, siguro allowed naman po. Tamid yung garo, dit man lang na birik-birik idiit. Opo. We have to consider also the situation of Catanduanes po na medyo limited ang health facilities po ninda. Correct. At mahirap po pagka medyo magdakol ang kaso talaga, baka hindi po ma-manage kung probinsya sa mga LGU. Yes, So, re-reviewon po. Pero dit man sana pong kwan, direct? Dit man sana? Opo, parang consistent naman po, except na yung pag-apply po kan gabos sa requirements, sa gabos sa even mga digdilang po sa Bicol, hali. Opo, okay. So with that po, RD, sa buong Bicol region, ano po ang assessment nindungo niyan, except kay ning bako man kitang halangkawon, padit-dit ang kaso kan COVID. Pero pag-abotabi sa following the instruction of IATF National, kumusta ang assessment po nindo? So far, okay naman po. Actually, kung dahil nga doon sa increase ng cases in Metro Manila, medyo nagluwag na rin po sa mga probinsya sa digdi sa Bicol. Yes. But of course, with the increase, kasi of course, anticipating na makadigdi sa tuya, medyo naghigpit. Tama naman po. So far, yung situation kasi, medyo nagbaba nga yung kaso natin. Nasa 300 plus lang yung active cases. As of yesterday. Saka kadagos na po ini, as in talagang with all the effort po ng mga local government units, talagang diin naman po lugod maglakop na araw ka nangyari sa NCR. Ang COVID-19 digdi sa tuyang region. So yung cooperation pa rin po hanggang bus talaga kay Puhan. Yes. May mga pagbabago ko mo, Director, na pwedeng implement po sa pag-abot kainin na Holy Week tabi sa tuyang rehiyon? Well, kanya-kanya naman po na yung LGU, policy si Governor Pizarro, nagluwas na rin po ng policy. Yun na lang po siguro ay ma-monitor na masiguro po na ma-implement. Kasi basic lang po naman. Yung sa national, yun pa rin po yung pagsunod sa guidelines, sa omnibus rules, sa MDCQ, kitagamos po dapat yun masunod. Yung basic health protocols po dapat pamandayan. And of course, yung bago talaga na naka-apply sa tuya sa Bicol, dahil po allowed ang sabong o burulang. So dahil unang burulang po, dahil sa buong Bicol. Actually, iyan po direct ang sarong hapot kan texter kababasa ko lang kan text nagka-clarify siya. Kaining ang tupad baga po talaga per se may restriction yan, di ba? Mas lalong bawal po yan. Ang sabong ining mga iba pang klase na nasa nasa approve na bulangan nangyayari. Yes. Pero asubna po talaga, RD, bawal iyan sa Bicol? Bawal po. Based on sa resolution po ng IATF 103, binawal po including sa area po na NGCQ. Yes. Opo. What about po itong kuan? May sa bagang ngunyan, RD, ang online sabong?
hindi ko alam yung masyado yung regulation, but I think I'm not sure of the requirements pa. Yes. Okay. So basta as of now, ang medyo changes lang sa Bicol, bawal ang tupada o anong malakasing burulang. Iya po. Okay. Sana sundon po sa nagiging kausa din po ng transmission actually yung sambulangan po kasi yung may iwasan talaga dahil stricto talaga na implement ang health protocols doon. Opo, okay. Last na lang po, baka pwede daw mahiling ining sitwasyon na inita. Ikaw na ba pinagdudugutan mo niya ng mga bases, di ba? Sa Bicol, within Bicol. Yes po, within Bicol, yes po. Ano po ang regulasyon may mga observation po na pag nakasakay sa bus, ani ba nga ni, parano na, 100% na, tirindugan pa. Ay, hindi. May ano pa rin po. Health protocol yung social distancing dapat na-implement po. So, pwede pong ipacheck sa iyan. Of course, the responsibility ng LTO and LTFRB. Yes. And of course, the LGUs din pa rin po. So, we'll check on that kung may ganyan po talaga. Taon nga ni po nasa mo yung technician digdi, nag-uulinis sa Naga o sa Nabwa. Opo. So, experience niya po, RD. So, nasakayan niyang bus, tirindugan sa mga tao. Naku, Pano na. Okay. Sige po, itabot naman sa LTFRB. Baka pwedeng ma-check But on our part po, we'll check din po Ano po ni RD? 50% mang gararay basta ma-observe yung social distancing? Supposed to po, dapat ma-observe po 50%. Ma-observe pa rin po yung social distancing sa laog kang basis for public transport. Plus itong mga mga divider, diba? Napigubugta? Yes po. Mga barriers? Opo. Okay. Saka dapat din-disinfect din nila regularly. Okay. Dili nga ni baga sa palibot I do not know. Ang disinfection kay ni RD, pag sinabing regularly, weekly ba yan o every day? Ay, kung public transportation, mga ilang beses dapat yan, sarungal daw po. Kung pwede nga, kada magbaba kang mga pasahero sa terminal, ma-disinfect sinda. Bago po magpasakay giraray. Yes. Garo nalilingawan RD kang iba? Para sa karahain kang gabot, siguro sundon na lang po din. Para talagang magbaba talaga ang kaso dito sa tuya. Habang wala pang bakuna. Okay. RD, salamato na maray po sa Indo sa IATF at saka sa DLG. Mabuhay po ka. Salamat din po, Sir Henry. Magandang umaga po. Thank you so much. Mga tugang, Regional Director Anthony Noida, IATF co-chair o chairman, tabi digdi sa Bicol, may kinaraman sa siring na bagay. 10 minutes bago mag-abot ang alas 9 din aga. Pakikuan mo daw tabi, ugarin din akong oras din akong oras. Gusto ko tang ma-interview ang Civil Service Commission. Ang Civil Service Commission, gusto ko tang ma-interview Ang sabi duman sa guidelines na nabasa ko kan Civil Service, na-limit jinki mga empleyado sa gobyerno. Pero 30% na lang. Pero baka abotong kang oras kung abotong kang oras hapoton ka ng Civil Service Commission, yan tabi giniluwas na guidelines kan Civil Service, siguro, konektado ini duman sa paglanggaw kang kaso kan COVID sa NCR. Gusto kong maraman kung it applies to all regions, mga tugang sa buong Pilipinas, ang siring na bagay. Ngani, na maiwasan ang padagos na pag-ulakit. Aramo, garo pwede yung gibuhon ni sa tuya talaga. Pirang opisina kan gobyerno na lockdown, di ba? Ano mo yan? Ang Legazpi Division mo yan, naka-lockdown pa, no? Legazpi Division, ang DepEd. So, inot na lockdown po. So, DepEd kang Albay Division. Pag-ibig, di ba? Kadakol na opisina yan. So, DNR. Sarong sanga kan DNR ba ko? Alam ko na, di ko matanda nito. Groday man, may na-lockdown sa DNR. Groday man Dayman? Wala man. Palan, sorry wala sa DNR. So Don Bosco, di ba? Ay, so Penro, di ba? Nakuha kang inot, Penro yata. Don Bosco naka-lockdown. Baka man agad pwedeng ma-regulate yan, iklaro tayo tabi ang Civil Service Commission. Pag inabutan tabi kita mga tugang ki oras tungkol sa bagay na yan. Libreng anti-rabies vaccination gigibon sa maabot na Marso 27. Yan po sa Daraga Albay. Report kay Renz Luna. Renz, good morning. I-detalye mo. Renz?
Hi, Renz. Ka nagsakay ka ding sa bus, pero sukan mo. Sarong tukawan ka, no? Kaya dapat baga, may distansya yan, di ba? Sa kada bus. Pero sa experience ni Jing, susunasakayan ko ngayang bus. Paano nakitawo? Tirindugan ngayon. Okay na si Renz? Kami Renz, wala? Okay, sige kay Jimmy tayo. Biyahe kan bus haling Manila to Bicol, gari talang na naman. Jim, good morning Jim. Yes, salamat Abi BP. Yaon ako digdi sa Kalaban kan Maharlika Highway going to kay Agos BP. Tawag sa mga nadawan kita baka makalit na duman. Sige daw. Sa border control tabi BP. Mientras tanto, manungod yan sa biyahe kan bus sa Manila to Bicol. Sana paghururunan na ini kan mga nagtalikod na alaw. Entre kan mga mayors liga mayors Ilimpi sin Gobernador Al Francis Pizarra an plano iyon na point to point tutugutan ako ta na ini na makapag balik sa operasyon biyahe kan mga bus companies hali sa Manila to Bicol Albay kaya Ligaspe an nag-agrangay naman kay itong mga nasa sektor kan na bus na mga driver. Iyo talaga. Medyo kuha naman talaga, Jim. Ang mga bus driver ang medyo makahirak diyan ding hanap buhay. An question mo niyan tabi bipita base sa impormasyon na kanto sa tuyang mo niyan gari so mga bus companies may mga sadirinin mga bus lines gari pinapod na naman diyan sa kanlalawigan mo niyan sa komite kan transportation kagawa ka board member Ray Bragaes and pasiring diyan so may mga sadirin ni na bus paghururunan na naman liwat pon malalawos o daing ngunyan maisihan tabi BP itong napagkahururunan kan nakagingal daw na gobernador asin mga alkalde dahil ang takutan na ito okay na point to point ang sistema. Halimbawa Manila, mababa kang ginubatan, dahil ka makababang ginubatan, mababa ka Ligaspe. Kung saan sa pinaka-running point destination, iyon duman ka mababa tabi BP. Tadig di sa Albay, tuloan din designado na point of destination from Manila, an Piodoran, an Ligaspe, asin an Syudad kan Tabaco. Ngunyan, gari matatalang na naman tabi BP because of increasing numbers kan COVID virus duman sa NCR kaya at yan maisiyan niya to tabi BP kung anoan mapagkahurunan naman sa lindong kan komitiba kan transportasyon dahil ta gigibuan natural ini nin report ni Committee Transportation Committee Board Member Ray Barangay sa session kene sa aga kan sanggunian panlalawigan tabi BP. Yan tabi ang latest update dahil panin kasiguruhan kung makakabalik mananggad o dahil ang biyahe kan bus hali sa Metro Manila pasiring digdi sa satuyang runa ang rason iyo ang pagpadagos na paglangkaw kan COVID duman sa NCR area. Yan tabi BP an sa tuyang mga dagdag na informasyon grabe ang epekto grabe ang impakaining kwan kan COVID tabi BP. Yan ang sa tuyang dagdag na informasyon taon-taon yaw nakita naman sa Barangay Agos boundary kan Camarinesor Bato Camarinesor asin Pulangi Albay. Jimmy na salita DZGB News. Salamat Jimmy sa report. Kaya Pajing may commercial ka Pajing? Para na okay na ubusan kita. Okay na okay na si Renz lang ko na si Renz. Renz Luna po mga tugang may kinaraman yan sa libre na bakuna. Ay sus ko ining rabies na umingat ka mo. Kan sarong aldaw may pigka sa ribot-sibutan sa sarong barangay sa Legazpi. Tungkol tabi sa kinagat kang ayam. Kinagat ka ayta. Kita kutak kung dahil tama sana kaya magparaataman kay ayam mga tugang. Dahil na kita magparaataman. Makatakot ang rabies tabi. Sabi nga ni Nurse Barameda kan ma-interview tabaga kan Sabado. Anong aldaw ito? Basta na-interview tabaga. Pag ang rabies, uminabot na sa utak ang tao, irreversible na yan. So sabi, hindi na mabubulong.
Kagadano na nga abutan. Kaya po, ang gigibuhon kan, pag nakagat ka tulos, report tulos sa mga autoridad, sa mga doktor, magkonsulta tulos, mga tugang tanganing ma-advise ang kung anong gigibuhon. Friends Luna, i-detalye mo. Yes, maray na aga tabi BB, maray na aga sa mga parantabay, sa mga kanya to mga bareta injection sa pagselebrar kan National Rabies Awareness Month kunyan na bulanin na Marso, makonduktanin libreng anti-rabies vaccination ang lokal na gobyerno digdi sa Daraga Covered Court sa maabot na Marso 27. Ini manan paagi kan lokal na gobyerno tanganing mabakunahan ang maabot o sobra pa sa 12,000 na mga ayam digdi sa bilog na banwaan ng Daraga na kung saan may nagkakapiranangan yung mga barangay nagagrangay manungod sa nagdadakol pang bilang din mga ayam. Ini ang lakdan kan lokal na gobyerno tanganing dai na makadiskwida pa man ang ibang mga ayam sa mga buro barangay na dai na makakagat ng mga tao magin man mambukod pa nin iba pa dahil tayo ang pinakasarok pa sa mga pinakamayroon na problema digdi sa mga barangay sa Daraga, lalo-lalo naman digdi sa sentro na nagdadakol na ang baralagaw-bagaw na ayam, maski na nga nagpuo naman ang kampanya kan Municipal Agriculture's Office sa pandadampot kay ni asin pagpapa-adapt man sa gabos sa mga personang muyang mag-adapt di na mga ayam. Kaya sa ngunyan, ining gigibuhon na anti-rabies vaccination magiging libre asin bukas ini para sa gabos kami mga atamanin ayam na darawon sana dyan sa Daraga Covered Court sa indang mga atama na hayop asin pabukunahan anti-rabies tanganing dahil pa makadiskwida pa di na mga tao lalo-lalo naman sa mga barangay digdi sa Banwaan kan Daraga. Yan tabi Bibi, ang mga nagtagdabareta digdi sa luwas, Transluna, this Jubinyan. Salamat Renz Luna sa report. Alright, 2 minutos bago mag alas 9 in pag-aaga. Hello, good morning. Good morning, Bibi. Yes sir, good morning po. Ano na magpas-resolusyon na sangguni ang panlawig ang buda, sangguni ang panglusod. Aha. Kaya magkatama ng mga publinti ko ikiyayam. Kaya ang ganampon sa purukan rabi. Iyo baga. Pwede. Kataunong kan ayam. Siba. Oo. Halimbawa sa 2 kilo bagat. Imbis ka una lang kang publinti ko katawan sa ayam. Kadamay so ayam. Pag nagutom, ikaw sa ayam, masit supporting sa ayam. Yes. Muda ba dilon? Opo. Sikiling. Yung masasabi. Yes sir, thank you. Diba? Ayan ayan ka ang sus ko. Kung paano man agad maiwasan yan mga tugang na bagay nanta. Ang rabies tabi acquired na kukuha yan sa palibot. Pero ang ayang permibuhi, ko lang mo ang posibilidad na makakuha yan kay rabies. Salamat kanserong pagantabay, mga tugang Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.